Thwinani no kiri lailiya, phalnai hinkhe buini bosong, chanai hinkhe Tiprasa bosong. Bwsa khoroksani bupha Suranjoy Debbarma kephek manwi chawi manjakha bwsakni yak bebakno suchi suplamani kwsa mamang. Amchaini lukurok chai tongmani jorao nugwi romlaikha tei aboni logi logino koktwma rohorjakha Radhapur naimwthangkhorni thani. Patimung Bidyachandra kami Kulimura Khumulwng. Thangwi thana thangwi complain ridi bini against o. Norokni tamo manwi kwmakha kwmaya, abono thangwi khana thangwi saidi. Bujikha? Aboni pore action nanai. Aboni pore action ma nanai. Kebo buna kok kwrwi tei oro. Ain yabo thumnai miya kebo. Chwng phaikha mane no chwng legal bini pokhe biyo nong pokhe biyo. Norok ain jeta investigation ma mane a mutabek se chwng kaj khenai. Tabuk, tabuk thik ase. Thwinai borok thwidi, abo thwi. Tabuk norok khnadi. Tabuk kheno complain rw phaidi. Khana phe rwdi. Khana 10ta nai. 10ta nai khe complain rw chwng case khai jam. Do. Obo chwng thana jora twlangwi norokni complain ni bit bit chwng ta aini complain sabo rwnai, complain bo besi rwnai, je khokjaknai manwi. Je khokjaknai rw phaidi. Specific bini information nawi. Obo khoka. Jahate chwng inquiry khaibo, yes. Hake se bono ri manai do, aino. Otherwise, chwng thana jora tong thanan phiyok mar. Mar. Nongni information bisi se chwng bono kas khai. Noro abo tang noro abo ke mention khainai, thana ba tabung phir phaidi. Amtwi khe chwng bono jail o ri manai, otherwise chwng thanani no phiyok mar. Ika nini simi ya kaka chikon, tani simi ya khokjaknai sio. Para simi tabuk kwbangma borok tongo. Tabuk do, main kok khe je bono khokka hwnwi kaisa proof tongo. Proof no manwi no, proof bo hai khe romlai jula. Proof no. Proof. Boni jibo ko sika sir. Boni jibo ko sika. Boni jibo, boni jibo ko sika. Ni amo ko no. Boni jibo ko sika. Thangwi thana thangwi complain ridi bini against o. Norokni tamo manwi kwmakha kwmaya, abono thangwi khana thangwi saidi. Bujikha? Aboni pore action nanai. Aboni pore bono waisa chance rwo ta. Karon, ho borokno chwng aino to jail o mang rohorkhe to bahai khe wngnai. Tobe chwng asa khaio jotono jemesa bul khaimani oroni bisingo songsodon wngthung. Para o. Parani bisingo ba thanani, local thanani bisingo. Abo, jora maro waisa. Khoknai bai tei malik khokjaknai. Borokni mung khe wngthung. Abo khata tai swinai ni. Information rwmani bisi se chwng judge khainai. Chwng hai twlang thangma bai chwng chwng khainai. Ga chwng khana phungo phiyo rohorna bai tongo. Mananai, kebo buna kok kwrwi tei oro. Ain yabo thumnai miya kebo. Chwng phaikha mane no chwng legal bini pokhe biyo nong pokhe biyo. Norok ain jeta investigation ma mane a mutabek se chwng kas khenai. Tabuk, tabuk thik ase. Thwinai borok thwidi, abo thwi. Tabuk sai je tong, tabuk. Borok ni hospital ni tam bisi abo. Ang bo chai tongo bo, sir. Chai tongo na? Koto bosor wngkha? Ya. Ang twi bwsa bo tongo. Bwsa bo tongo. Tabuk nang to chaya bo tong mano. Nana da nang tabuk. Openly joton. Karon abo ang chaibo, ang amo bai tongnai, nwng chai tongnai do. Omo kaisa tamo hwnani mohamari. Tabuk ang chai loi hwnkhe ang ma chanai. Abo kono phul puijaknai jinis kwrwi. Thik ase, nwng tabuk tano da nang kha no. Mo bithi na hospital ni bithi. Hospital ni. Sana abo bo bai khe, kong busuk na. Bo bai khe na. Ang rina. Dino pasta tablet ma chao hospital ni bithi. Nini oro sosto tong. Hwnkhe bo bai khe ma namo. Jedin je. Abo ang sio jedin je mana abo ang sio. Pasta mano Delhi. Bo bai bo bai tamo sa. To, bwslai kolai rwgwi. Koita time o sa abo? Oh, jebo khna abo tai hide. Ek loge pasta. Mane time wise ya? To, 4ta jora khulogo. 4ta nai khe thangwi masa ta. Bong bwskango chai ma phai. Thik ase, tini nisa chakha nang. Thangwi. Khe thangbai khe nang bai khe rescue wngwi. Je borokno twi phaidi. Abo to nwng thangya khe wngya bwla bo. Abo to ang niji sio. Oro Khumulwng bo to rwble.